Selamlar herkese. Bir tabloyu nasıl bakımlı hale getirebiliriz? Bunun için öncelikle elimizde oluşturulmuş olan bir tablo olması gerekiyor. Burada tabii tablo oluşturmayı anlatmayacağım. Bunun için tablo oluşturma videomu izleyebilirsiniz. Bunun için öncelikle S11 işlem koduna gidiyoruz. Daha önce oluşturmuş olduğum tablo bu. Tablonun içeriğine giriyorum Change moduyla. Yukarıdan Utilities sekmesinden Table Maintenance Generator diyorum. Bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada aslında Authorization Group alanı yetkilendirme ile alakalı bir alan. İşte şu username'e sahip kişiler, şu kullanıcılar bu tabloda sadece görüntüleme yapsın veya işte şu kullanıcılar hem görüntülesin hem editlesin veya şu kullanıcılar bu tabloyu göremesin, bakımını göremesin vesaire gibi ayarları yapıyoruz. Eğer tabii özellikle ekstra belirtilmediyse bize bir şey, biz burada NC olanı seçiyoruz. Burada tabii tipler var, hepsinin tanımları var. %95 bunu kullanıyoruz diyebilirim. Yetki grubu olmadan anlamına geliyor bizim için bu. Daha sonra aşağıda bir function group istiyor bizden. Bunun nedeni de aslında bakımlı tablo oluşturduğumuz zaman bizim için bir ekran oluşturuyor, ekran üretiyor. Aşağıda da zaten ekran numaralarını vesaire de belirleyeceğiz. Ve SAP bunu da bir function group altında tutuyor. Fonksiyonlarla aslında bunu bize sağlıyor. Burada function group için işte bunu hangi projede çalışıyorsanız o ilgili projenin paketinin altında bir fonksiyon grup oluşturarak onu buraya verebiliriz. Ben şu anda böyle bir zorunluluğumuz olmadığı için tablonun ismini doğrudan vereceğim. Burada bir enter'a basıyorum. Alt kısımda tek adımlı mı iki adımlı mı diye soruyor. Aslında tek adımlıyı seçeceğim. Tek adımlı ne ifade ediyor? Ben SM30'dan bakımını oluşturduktan sonra bir bakım yapmak için SM30 işlem kodundan tablonun içeriğine girdiğim zaman beni direkt içerideki verileri görebileceğim, değiştirebileceğim, kayıt atabileceğim bir ekrana yönlendiriyor. Ama iki adım seçtiğimiz zaman bunun için ekstra bir ekran daha oluşturuyor. İlk ekranı geçtikten sonra bu kısmı görebiliyoruz. One step dedim bundan dolayı. Burada da hangi ekran numarası ne olsun diye soruyor. Ben burada ekran numarası önermesini söyleyeceğim. Bir numaralı numarayı önerdi. Daha sonra create diyorum. Lokal obje olarak kaydediyorum. Eee, kaydediyor. Böylelikle kaydedip geri geldiğimizde aslında bakımını oluşturmuş oluyoruz tablonun. Kayıt atmak için de SM30 işlem koduna gidiyoruz. SM30'dan tablonun ismini yapıp edit ile girdiğim zaman eee, bu şekilde tablonun bakımına erişebiliyoruz. Ve yeni bir giriş yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 örnek olması açısından. ABC diyelim. Çağrı 20. Muhammed Saatçi. Redstone burada. Tarih girelim. Bir saat girelim. Kaydettiğimiz zaman S16n'den bunu kontrol etmek istediğimiz zaman çalıştırıyoruz. Burada attığım kaydın aslında geldiğini görebiliyorum.